Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimilla n na kibaaroolu to koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo ali ye naŋ Active TV. Bii n na juubeeroo be futa la daameŋ, wo le mu cabinet kutoo ti, His Excellency Gambia bankoo la alifaa baa President Adama Barrow, cabinetoo miŋ ye a loŋ ko a wo le taa a ye a londi. Niŋ keloo le mu, soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keloo ke la a ye. Niŋ footballoo le mu, footballlaalu miŋ ye a loŋ ko a wolu le londi a la tiimoo to miŋ ye a loŋ ko wolu le be taa la i be play la. President Adama Barrow, a la ɲiŋ cabinet kutoo, a la vice president wo le mu Alieu Badara Joof ti, Alieu Badara Joof wo le mu vice president ti. Attorney General and Minister of Justice Dawda Jallow, hani saayiŋ ate be a la palaasoo to le, ate palaasoo ɲiŋ taa le a ye a maintain. Foreign Affairs, Mamadou Tangara. Tangara, ate fanaŋ ye a la palaasoo taa le, a ye a maintain. Bantala bankoolu to, Gambia niŋ bantala bankoolu teema, minister bundaa miŋ ye a loŋ ko a be tara looriŋ jee, i ka a fo le ko Foreign Affairs, wo le mu Mamadou Tangara ti, hani saayiŋ ate be palaasoo ɲiŋ taa la le, a be a taamandi la. Finance and Economic Affairs, Seedy Keita. Mambury Njie, wo le be nuŋ wo to, bari Mambury Njie ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, a ye ate foɲondi le saayiŋ, Seedy Keita wo le palaasoo ɲiŋ taa, Finance and Economic Affairs. Defense, Serigne Modou Njie. Serigne Modou Njie, wo le defense palaasoo ɲiŋ taa, a be a taamandi la. Wo tumoo muŋ be jee wo le mu Sheikh Omar Faye ti. Sheikh Omar Faye ate le mu moo ti nuŋ miŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo ɲiŋ taa nuŋ, a be a taamandi kaŋ, defense, bari saayiŋ President Adama Barrow felenti a ye ate foɲondi, a ye Serigne Modou Njie le taa, a ye wo le ke a noo to. Interior, Siaka Sonko. Siaka Sonko, wo le be Interior taa la, a be a taamandi la saayiŋ saayiŋ teŋ. Interior, wo le mu poliisoolu la bundaa la, miŋ ye a loŋ ko a be tara jee, i ka a fo le ko Interior Minister, ate le be tara jee, Siaka Sonko. Wo tumoo Yankuba Sonko, wo le be nuŋ jee, bari a felenti a ye wo bondi jee saayiŋ, a ye Siaka Sonko le ki jee, wo le be Interior taa la, a be a taamandi la. Tourism and Culture, Ahmed N.K. Bah. Ahmed Njie Kumba Bah, wo le be Tourism and Culture hani saayiŋ. Ahmed Bah, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ali bee ye a loŋ ne ɲiŋ palaasoo a meeta jee kendeke, kendeke, kendeke. Tourism wo le mu tubaabu luntaŋolu la duŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ aadoo niŋ cosaanoo. Ahmed Bah, wo le be wo kuwo ɲiŋ taa la, a be a taamandi la hani saayiŋ, a be tenteŋ na. Lands and Regional Government and Religious Affairs, Abba Sanyang. Lands and Regional Government and Religious Affairs, Abba Sanyang, wo le be wo to saayiŋ saayiŋ teŋ. Lamin Dibba, a ye wo bondi jee le, President Adama Barrow a ye wo bondi jee saayiŋ teŋ, a ye Abba Sanyang, a ye wo le ki jee. Agriculture, Demba Sabally. Demba Sabally, a ye wo le ke Agriculture, wo le mu senoo bundaa ti. A ye Demba Sabally le ki jee, a ye Amie Fabure taa, a ye wo bondi jee. Musoo loŋ, wo le mu Amie Fabure ti, wo le be nuŋ palaasoo ɲiŋ to, bari a ye wo bondi jee saayiŋ, Demba Sabally, wo le be palaasoo ɲiŋ taa la, a be a taamandi la. Transport, Works and Infrastructure, Ibrahima Silla, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Information Ministry, Ibrahima Silla ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de ate le be Transport, Works and Infrastructure. A la ɲiŋ dulaa de jee kummaayaata kendeke, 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 kaatuŋ transport wo le mu taa niŋ naa keeɲaa ti, works, dookuwo, aniŋ fanaŋ infrastructure wo le mu looroolu keeɲaa ti. Ibrahima Silla wo le be wo palaasoo ɲiŋ taa la, a be a taamandi la, a ye a bondi information ne saayiŋ. Health, Doctor Ahmed Lamin Samateh, hani saayiŋ Samateh, ate le be jaata kendeyaa la bundaa to, Health, Doctor Ahmed Lamin Samateh. Samateh, hani saayiŋ Doctor Samateh, ate le be jaata kendeyaa bundaa to, Health. Basic and Secondary Education, Claudia Cole. Claudia Cole, hani saayiŋ ate fanaŋ be palaasoo ɲiŋ to le, a maŋ bo jee. Claudia Cole, hani saayiŋ ate le be Basic and Secondary Education. Claudia Cole, hani saayiŋ wo le be wo palaasoo to. Gender, Children and Social Welfare, Fatou Kinteh, ate le be wo palaasoolu to. Gender, musoolu niŋ kewolu keeɲaa, dindiŋolu, aniŋ fanaŋ social welfare, jamaanoo keeɲaa, ate le be wo to, Fatou Kinteh, na dandaŋolu to, aniŋ fanaŋ dambaŋolu ɲanta ke ɲoo ye ɲaameŋ dindiŋolu niŋ keebaalu la karoo la, aniŋ musoolu niŋ kewolu. Fatou Kinteh wo le be wo to. Petroleum and Energy, Ablai Jobe. Petroleum and Energy, Ablai Jobe, ate le be wo to. Niŋ i naata feŋ feŋ niŋ mu lampoo ti doroŋ, energy aniŋ petroleum, esansoo niŋ lampoolu keeɲaa Gambia bankoo kaŋ, kuwo kundiŋ be dendiŋ wo la, Ablai Jobe, wo le be wo ministry bundaa taamandi kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Fisheries and Water Resources, Musa S. Drammeh. Fisheries and Water Resources, niŋ i naata na jiyo la keeɲaa la, ɲewolu la keeɲaa la, aniŋ feŋolu minnu be a loŋ ko i be dendiŋ wo kuuɲaa siifaalu la, Musa S. Drammeh, ate le be wo to saayiŋ saayiŋ teŋ, ate le be wo bundaa taa la. A be a taamandi la, na baa keeɲaa doroŋ. Higher Education, Research, Science and Technology, Professor Pierre Gomez. Higher Education, Research, Science and Technology, Professor Pierre Gomez, miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be University of the Gambia, a be karandiroo la jee. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be wo palaasoo ɲiŋ taa kaŋ. A be a taamandi la karaŋ lukariŋo la karoo la. Environment and Climate Change, dandaŋo keeɲaa aniŋ dandaŋo la faliŋo keeɲaa. Rohey John Manjang, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko palaasoo a be a taamandi la. Environment and Climate Change, dandaŋo keeɲaa la aniŋ alhawaa la faliŋo keeɲaa. Rohey John Manjang, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be wo palaasoo ɲiŋ taa la, a be a taamandi la. Youth and Sport, Bakary Y. Badjie. Bakary Badjie, hani saayiŋ ate le be Youth and Sport, fondinkewolu la karoo la, aniŋ fanaŋ balaboo ɲooto karoo la. Bakary Badjie, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ a be wo palaasoo ɲiŋ taa la, a be a taamandi la. Youth and Sport, wo le mu Bakary Badjie ti. Trade, overseen by Seedy Keita. Safaaroo keeɲaa, Seedy Keita, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko, moo maŋ tara jee de, bari ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko palaasoo a be a taamandi la, a be juubeeroo ke la jee la fo janniŋ President Adama Barrow a be moo naati la jee, safaaroo la karoo la, Seedy Keita. Public Service, Administrative Reforms. Woto fanaŋ keta dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko Bubacarr Ousman Joof, wo le be wo palaasoo ɲiŋ taa kaŋ. A be a taamandi kaŋ. Public Service Administrative Reforms, a Policy of Coordination and Delivery. Bubacarr Ousman Joof, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko palaasoo a be a taamandi la saayiŋ saayiŋ teŋ. Ministry of Information, Lamin Queen Jammeh. Ibrahima Silla ye a bondi palaasoo muŋ to, Information, i ye Lamin Queen Jammeh le ki jee, Ibrahima Silla ye ate samba Transport, Works and Infrastructure. Lamin Queen Jammeh, muunu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta NPP la spokesperson ti, NPP patiyo la diyaamulaa. Lamin Queen Jammeh, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de, President Adama Barrow, Gambia bankoo la maraŋ kitaaboo, a ye semboo muŋ dii a la ko a si a la moolu taa, a ye tomboŋ, niŋ footballoo lom, a la starting 11, a ye tomboŋ, niŋ keloo lom, a la soojaroolu, a ye londi. Wolu lem ɲiŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a ye tomboŋ puru i ye dookuwo ke a ye a la mansakundaa kono. President Adama Barrow a diyaamuta ka a yitandi ko feŋ wo ferendiŋ a ye i taa, a ye i ke ɲiŋ dulaa to, i maarii kontaraakoo lemu, kontaraakoo ɲiŋ niŋ i maŋ a ke a ɲaama, i la kontaraakoo a si terminate noo waati wo waati. President Adama Barrow ko Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu ɲanta le i ye wuraŋ, i ye dookuwo ke, komi dookuwo ɲanta ka ke ɲaameŋ, puru n na bankoo si taa ɲaato. President Adama Barrow ko, moo mandiŋ i be tara ate la mansakundaa kono, i be dookuwo le ke la. Bari doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i buka soŋ dookuwo la, niŋ i bi naa la dookuwo la talaŋ 10 somandaa, wo ye a tara talaŋ 7, talaŋ 8, talaŋ 9, wo ɲanta i tara dookuu dulaa. Bari niŋ itelu bi naa talaŋ 10 aduŋ fanaŋ talaŋ 3 be kumandi la doroŋ tilibuloo, i be sayi la yaa. President Adama Barrow ko saayiŋ tiimoolu le be tara looriŋ miŋ ye a loŋ ko i be tara dookuulaalu bee la kuwolu kisikisi la. I be duŋ na officeolu kono, ka bo office kono, ka duŋ office kono, ka bo office kono, ka duŋ office kono, ka a juubee i la dookuwo, fo i be a ke kaŋ a ɲaama le, fo i maŋ tara a ke kaŋ a ɲaama, aduŋ fanaŋ fo i bi jee le baŋ, fo i sayita le. Bankoo president a tententa fanaŋ ka a yitandi ko officeolu kono, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko i ka taa moolu la officeolu kono, i ka i landi jee fo kari kiliŋ. President Adama Barrow ko wo bee be baŋ na le Gambia bankoo kaŋ. A ko ate la officeo kono niŋ kayitoo dunta jee, 24 hours wo lemu montoroo la waati 24, wo lemu tili muumee ti. A ko niŋ a ye wo ke jee a buka tambi wo la, a la kayitoo ɲiŋ, a ka a kata dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke a bala, a ye a topatoo, a ye a samba komi a ɲanta ka taa daameŋ. A ko bari moolu ye a loŋ ko i ka tara Gambia bankoo kaŋ, moolu la kayiti kummaalu ka tara i la officeo kono fo kari kiliŋ. President Adama Barrow ko wo bee be baŋ na le Gambia bankoo kaŋ. A ko Gambia kutoo wo le bi naa la. A ko a be ɲiŋ Gambia taamandi la le ko ɲiŋ ne mu a la siiɲaa labaŋo ti, ɲiŋ ne mu a la sanji 5 labaŋo ti. A ko moolu be kuu kutoolu je la a la mansakundaa kono, kuwolu miŋ ye a loŋ ko moolu faŋolu be jaakali la kendeke, kendeke, kendeke. A ko misalahaa banta le a la mansakundaa kono. N baadiŋolu, bii n naata puru ka President Adama Barrow la cabinet kutoo kuwo le taa ka a jabakese wota ali ye, niŋ Ala kiitita la niŋ waatoo soto la, moolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le tomboŋ ɲiŋ listoo kono. N be a kata la le kiliŋ kiliŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa i la kuwolu loŋ kendeke. Ŋa naa ŋa i la kuwolu saata ali ye, jumaalu lemu ɲiŋ maarii ti, aduŋ fanaŋ i la dookuwo keeɲaa keta ɲaadii le fo janniŋ i be futa la ɲiŋ palaasoolu to. I futata daameŋ, wo lemu i ye dookuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke Gambia bankoo kaŋ. His Excellency President Adama Barrow, n be duwaa la fo a niŋ a la ɲiŋ mansakundaa kutoo, fo Alamaa Ala si dookuwo sonoyandi i bulu kendeke. I ye Gambia samba komi n bee lafita a ye taa daameŋ, i ye fankuŋ kiliŋ nafaayaa bula, i ye dookuwo ke Gambia bankoo ye, i ye bankoo la kodoo suuɲaa bula, minnu ye a loŋ ko i ka wo le ke, i ye bankoo la kodoo suuɲaa bula, i ye Gambia taamandi komi Gambia diŋolu bee lafita a ye taama ɲaameŋ. N be tara la juubeeroo ke kaŋ hani saayiŋ, ntelu bi jaŋ ne puru ka kuwolu naati naŋ ka i fintindi Gambia diŋolu ye. Tapaleyaa keta daa wo dandiŋ, n bi naa la le ŋa a saata komi Gambia diŋolu lafita a loŋ na ɲaameŋ. N be duwaa la hani saayiŋ fo Alamaa Ala si i bee tanka i la palaasoo la, Alamaa Ala ye kayirabaa dii i la jee, fo i si Gambia la nafaa je, aduŋ fanaŋ i ye bankoo samba, n bee lafita a ye taa daameŋ. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia bankoo kaŋ aniŋ duniyaa tonkoŋ naanoo bee kaŋ. Alamaa Ala ye kayiroo dii Gambia diŋolu la, i be duniyaa daa wo dandiŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is Active TV.